Baie dankie vir die 1000 subscribers. Ek is dankbaar, julle sal nie verstaan hoe baie dit vir my beteken nie. Net die feit dat ek kan sien, okay, ek doen iets wat 'n impak maak op baie kunstenaars en ek doen iets wat 'n impak maak op die Afrikaanse hip-hop scene. Shout-out Brico op Lyrike, shout-out tussen elke bar, King B, shout-out Joshua, Lekker TV, en shout-out Eddie Jakes. Daar is al die reactors wie ek ken. So shout-out Owens. Maar julle, daai is al introduction wat ek gaan maak vir die 1000 mense wat die op die channel subscribe het, maar julle weet almal is Women's Month. En om net die scene 'n bietjie te change. Shout out Brainchild Media vir die request, my bro. Ek het gesê ek gaan. So hier is hy move, my bro. Kykie, vandag, maar voor ons begin, doen jou ding met ma se kinders. Vandag gaan ons react op 2 sterk independent queens, my bro. Talita featuring Chevy. Produced by Brainchild Media. I don't care. Ek dink actually I don't care eerste gesê het. Maar shout out Talita en Chevy. Een mens moet altijd die muziekvideo ook dubbel. Just don't care. Hello, Chevy. Heard you got a lot to say. You think you know me, but you haven't got a clue of anything I'm going through. Life is so hard. Never had it easy. No, I'm having God. Wow, my bro. So originally new, yeah. Try pull me down, I'm pushing through. I'm breaking up my mold, writing stories that's untold. Ooh, this is my time. Watch me as I'm gonna shine. Ain't no paradise. Yo, die eerste ding wat ek opgelet het nou, ne, is, my bro, fake friends is oral, my bro. Jy kan maar hoe die persoon ken vir jare. Hulle is oral, my bro. En ek dink, dis wat Talita probeer sê. Jy kan maar praat, jy kan maar popvat van my, jy kan maar my afbreek. I just don't care anymore. Shout out Talita. I'm breaking up my mold, writing stories that's untold. Ooh, this is my time. Oh, watch me as I'm nice. gonna shine. Ain't no paradise. I just don't care. Oh, nice. I just don't care. I just don't care. 'Cause I don't really care. Wait, I'm breaking art. Oh, Don't care. Hey, if 1 and 1 is 11, how do you get 2? It's every letter on its own. I cannot be you. I do not see you. hello, Chevy. Hello. If 1 and 1 is 2. Oh, wait, fuck. I said verkeerd. If 1 and 1 is 11, how do you get 2? Nee, wacht, Chevy, wacht. Ja, Chevy swag is altijd voor mij klas, my bro. Ik woon, ja. It's every letter on its own. I cannot be you. I do not see through your eyes, and you don't live life through mine. You've never walked in my shoes and never dealt with my time. Big Ben, why you counting down my seconds? I forgive them. They know not what they be doing, trying to judge me. Then I'll hit you with the gavel. I'm a mystery, one that you cannot unravel. You've been trying to untwist it, to get it untied. Yet against the greatest odds, I've been living, I survived, I've ride. Wacht man, even moest kijken wat staan nou bij briefje, man. Basically, I'm breaking out my mold, writing stories that's untold. Jar.
I'm breaking out my mold. Writing stories that's untold. Vir julle wat al hy fake friends het en al hy gifte om jou het, Koida, I'm breaking out my mold. Ek breek uit. Ja, my broer, dis 'n befokte music video, ne? Ek hou van as 'n music video story ook vertel. Net soos die song 'n story vertel die music video ook 'n story. Nice shout out Brainchild Media, my bro. Judge me, then I'll hit you with the gavel. I'm a mystery, one that you cannot unravel. You've been trying to untwist it, to get it untied. Yet against the greatest odds, I've been living, I survived, I've rise. Like a phoenix through the ashes, I will thrive. I stop by counting all my blessings like 1, 2, 3, 1, 2, 3, feel. 1, 2, 3, 1, 2, 3, real. These are facts, no fiction, no contradiction. You get what you see, me's what I'm depicting, yeah. Just don't care. As ek reg verstaan is hulle albei van Atlantis. Ne? Shout out Atlantis, man. I don't care. I care. No. Just don't care. Ek meen Talita lyk so sag en haar gesig. Nou wie wil nou kry jy nou nog hy vriende wat my broer, nou kry jy nou nog hy vriende wat haar wil see maak. Net omdat hulle sien sy I'm thriving. I'm putting myself out there. Net omdat sy dit doen, my bro. Hy begin hulle. But ek sing saam jou girl, I just don't care. Nah, klas. At all. You know, Don't care. smaak even, ha? So originally new, yeah. What a- Pull me down, I'm pushing through. Breaking out my mold, writing stories. Bel sy nou vir that- Sevi. Of het Sevi haar gebel? Wie het hy gebel? Lyk so Sevi wat haar bel, want hier staan die gaan die dog nou vir haar vat of wat gaan die? Wag. Pushing through, breaking out my mold, writing stories that's untold. Ooh, Breaking out this my is mold. time. Yeah, sing it, girl. Look at me, I'm gonna shine. This ain't no paradise. Just don't care. I don't care at all. Don! I don't care. I don't care at all. Yeah. Vat hulle nou. Wat gaan nou hierheen? Vat hulle, wie is die wat hier op die phone? Dog, ek moet die musiekvideo moet ek dobbel mee, bro. Die musiek, as dan sê die nou wat? Nou wat is die issue nou? Kijk, ek is jammer, ne? As dit nou oor haar, is dat 'n mooi foto? Dis 'n mooi foto, so wat? Oh. Wow. I don't care. I don't care. I don't care at all. Yeah. I don't care. I don't care. Kijk hy, hier, kyk, sien jy nou, die, ja, bevloek ek. Kyk nou hier nou, net omdat hy die foto gesien het, maar nou net vir haar lyf, voel hy man, hy sê vir my nie man. Of, as ek 'n mistake maak miskien, of as ek miskien mistake in Brainchild Media, Talita Sevi sê vir my, of ek die music video verkeerd verstaan, maar die song is befok, ja. Don't care, baby. Ah, I don't care. sien jy, wat doen vriende? Die music video maak my actually, sien jy wat doen vriende agter mense rug my bro? Miskien wil hy bro, regtig, vir haar sy toe kostiek, hy ander goes uit, wat daar ander, wat agter Talita staan, kostiek, sy toe uit en sê, kyk hier, lyk sy. Maar die bras is ook sometimes so dom. I don't care at all. I just don't care. Jo, sy sing mooi. Maar hier kom jy nou weer. Don't care. As it girls, hy stoot vir hom weg. Just don't care. En vir wat loop luister hy na jou chommy? Lit Visuals, Brainchild Media.
is nog een brainchild media move. My ma se kinders, die was 'n kwai music video nou. Kwai song ook, nee, ek moet sê man. Talita se vocals is on point, Sevi se raps is maar altyd on point. Die visuals is kwai my bro. Die storie agter die visuals is nog kwaier want dis wat gebeur in die daaglikse lewe, you know? Jy kry nie Ek het nou gisteraand toe het ek 'n video gekyk waar die ou sê die wêreld sal altyd jou hart breek my bro. Die wêreld sal altyd jou hart breek. Maar as jy uitfigure wie nie sal nie. Ek sê vir my, hoe dink jy wie sal nooit jou hart breek as mens? Anyway, moenie vergeet om te subscribe by my ma se kinders is Walden Pori X. Daime.